Hai guys, ketemu lagi di channel Farah Ramdhani. Aku temennya Farah, Farahnya ada di belakang. Hai. Aku mau ngeliatin squishy aku dua dulu ya. Dan slime. Tapi kita mainnya slime dulu ya. Squishy-nya simpan. Kita buka ya. Wow, ini slime-nya ada foam. Coba deketin kameranya. Coba sidik-sidik, ada foam kan? Ada. Ini aku bikin. Baru aja bikin, tapi aku nggak mau video takut gagal. Tapi kalau gagal itu aku suka malu. Jadi aku videonya yang udah jadi aja. Aku itu suka sama slime squishy. Tapi aku kalau slime sih seringnya warna orange, pink, and blue alias biru. Ini nih, hold the ball. Stretchingnya sih enggak stretchy banget. Aku bikin ini terlalu banyak lem, tapi aku sengaja terlalu banyak lem karena aku ingin tidak stretchy. Kalau stretchy mudah ke pakaian. Aku masih trauma sama slime yang stretchy. Kita sekarang main squishy. Teman-teman, kita main squishy panda. Wow, slow banget ya. Ke atasin coba kameranya. Slow. Wow. Lihat ya, slow. Wow. Slow. Kalian rugi kalau nggak beli squishy yang slow. Kalau yang nggak slow sih squishy-nya nggak apa-apa, tapi saya beli di Kawaii Bandung. Di Kawaii Squishy semuanya bagus. Aku beli berjuta-juta, tapi aku mainnya 2 males soalnya takut kasihan kameramennya, takut pegal. Jadi aku mau main 2 aja squishy. Squishy-nya. Sekarang kita yang cupcake. Siapa teman-teman, aku mau nanya, siapa yang pernah beli Kenaya slime? Aku pasti dong pernah beli Kenaya slime. Soalnya Naya slime itu suka aku bilang salah kenal ya gitu deh, jadi kenal. Oke guys, aku itu tadi aku udah bilang channel Ramdhani ini kan, Farah Ramdhani. Aku itu temannya, namanya Rahmayuni. Tadi kan udah dilihatin. Sekarang thank you kalau yang udah nonton, like dan subscribe ya. Dadah.